Ya Hannan, ya Mannan, tawaffana alal iman, bi barakati sayyidil insan, Muhammad akhiriz zaman. Ya Hannan, ya Mannan, namo Allah, tawaffana alal iman, wafatkan kami dalam keadaan beriman. Baa tu caroe, asarae, bi barakati sayyidil insan, dengan berkah penghulu manusia, sia tu? Nabi Muhammad akhir. Kalau lai kito iktikadkan di dalam hati kito, kalau lai kito yakini di dalam dado kito, bahwa Nabi Muhammad adalah nabi yang terakhir, bahwa ndak ado nabi sasudah Nabi Muhammad itu, insya Allah, amuah nanti kalua nyawa dari badan dalam keadaan beriman. Tapi kalau ado raso ragu di awak, raso ka datang Nabi sudah ko surang lai. Tu mah dicaliak dalam TV. Jadi nabi, jadi nabi je surang, akhirnyo masuak pinjaro juo. Jadi nabi je surang, nyo masuak pinjaro juo. Anak kecek, aden kalau takah jadi nabi, maleh jadi nabi banyak. Yo, baa jo lah kagagahan urang tu tibo ka awak. Sorban e gadang, jangguik e panjang, bacaan Al-Quran e pasiah, aden ko nabi kecek. Amuah awak? Namuah deh. Diagiah awak mi sakardus, gulo sakilo, tapuang sakaruang, disuruah awak manabi ka inyo. Amuah awak? Iyo ni bek kuai di mano gadang tu kan? Diagiah awak THR sajuta. Awak nabi ka inyo? Diagiah awak umah, ciek umah tu batingkek lampek. Disuruah nabi ka inyo, amuah awak? Indak jo amuah lah. Diagiah awak pitih 100 juta. Indak jo amuah lah. Kok pitih dek urang ado kini je lah. Kalau macam pitih 1 juta tu, bapalian buyang mandi gue. Kalau lai takah itu yakinnyo kito, kuaiknyo iman kito, insya Allah, amuah sarombongan jo baliau nanti. Ado itulah mangko carito ko nan diulang-ulang. Carito kisah Isra dan Mi'raj nan kito danga lah acok bana. Indak ka bisa kito ambiak hikmahnyo, indak ka bisa kito bawa pulang, kalau kito tarimo dengan akal kito sajo. Karano carito kisah Isra dan Mi'raj ko, Bapak dan Ibu, indak tamakan dek aka kalau indak dipasaratoan dengan keimanan. Tu mah Abu Jahal manarimo carito kisah Isra dan Mi'raj ko jo aka ciek je, jo iman indak, sainggo indak picayo sanginik alah juo. Nabi awak kan baliak dari Isra dan Mi'raj. Bisuak pagi, tamanduanglah Nabi. Nan dimanduangannyo, baalah caroe mangumpuan urang banyak untuak mandanga carito kisah Isra dan Mi'raj. Baalah caroe, Pak. Dalam bapikia-bapikia juo, tibo Abu Jahal lalu. Nan Abu Jahal ko pancameeh, pagarah. A nan kecek Abu Jahal ko mancameeh Nabi Muhammad? Baa lai? Tu buah nan ko. Baa, ka bagian ini, ya. Nan kecek Abu Jahal. A nan kecek Abu Jahal ko mancameeh Nabi Muhammad? Tu baa, ado kaba dari langik indak? Nan Abu Jahal ko bacameeh, bagarah. Nan Nabi Muhammad serius. A nan dijawab dek Nabi Muhammad, iyo ado bana, Pak. Apo tu kaba? Cubo caritoan ka den lah. Rupo e nan mandanga carito kisah Isra dan Mi'raj ko, Abu Jahal lo partamo sakali. Dicaritolah elok-elok dek Nabi Muhammad kapado Abu Jahal. Pak, ambo dijapuiknyo dek malaikat Jibril di rumah Umi Ani, dibaonyo ka Masjidil Haram di Makkah. Dilapehan ambo di sinan, diambiak ambo dek Hamzah jo Ja'far, dibaonyo ka Talago Zamzam. Lah tibo di Talago Zamzam, diambiak Nabi Muhammad ko dek malaikat Jibril tadi di rumah Umi Ani, dibawo ka Hijir Ismail. Tibo di Hijir Ismail, dilapehannyo dek malaikat Jibril Nabi Muhammad di sinan, diambiak Nabi Muhammad ko dek Hamzah jo Ja'far, dibawonyo ka Hijir Ismail. Ambo lalok di sinan, kecek Nabi Muhammad, antaro Hamzah jo Ja'far, lah tagalok Hamzah jo Ja'far, diambiak ambo dek malaikat Jibril, baru dibawo ka Talago Zamzam. Lah tibo di Talago Zamzam, dibedahlah dado ambo, dibarasiahan hati ambo. Lah sudah barasiah hati ambo, diagiahlah ambo pangkek khataman nubuwah. Lah dilatakan di balakang, dijapuik burak ka sarugo. Burak tibo, naiak ambo ka ateh burak, jalan burak sakancang-kancangnyo. Parantian nan partamo tibo di Toibah, sumbayang ambo di sinan. Parantian nan kaduo tibo di Madian, di Bukik Tursinina, di Baitul Lahmi, dan yang tarakhirnyo, tibolah ambo di Baitul Maqdis, sumbayang lo ambo di sinan. Tiok tampek, tiok baranti, tiok baranti, tiok sumbayang. Lah sudah ambo sumbayang di sinan, diagiahlah ambo minuman, ambo piliah susu. Lah sudah ambo minum susu, barulah tibo acara untuak Mi'raj. Tibo jenjang duo dari langik, ciek perak, ciek ameh, bapijak ambo ka perak, bagantuang ambo ka ameh, tabang mambubuang taruih ka langik nan partamo, nan kaduo, nan katigo, sampai ka langik nan katujuah, sampai ka Sidratul Muntaha, dan yang tarakhirnyo, sampailah ambo ka Hadratil Qudusiah, bertemu dengan Allah, manarimo perintah sumbayang 50 kali sahari dan samalam. Lah sudah ambo tarimo perintah sumbayang, ambo bawa pulang. Tibo di langik nan kaanam, ditantang Nabi Musa ka ambo, ditanyonyo lah ambo, "Hai Muhammad, hai Rasulullah, a ko oleh-oleh nan babawo pulang?" Ndak baiak ka sanang ati Nabi manjawab doh, Bapak dan Ibu. Ko mah banyak oleh-oleh diagiah dek Tuhan. Awak lah dulu, kok pulang anak dari rantau, ma nan sanang ati sangenek inyo mambawa oleh-oleh atau banyak? Ko sanang lah ati kalau banyak dibawa, eh. Ndak baiak ka sanang ati Nabi manjawab urang. A kecek Nabi Muhammad, "Hai Kak Musa, iko oleh-oleh dari Allahu Rabbi, sumbayang 50 kali sahari dan samalam untuak ambo jo untuak umaik ambo." A kecek Nabi Musa, "Hai Muhammad, ndak ka talok gai dek umaik engkau tu doh. 50 tu banyak tu mah. Umaik engkau ka sawah gai, ka ladang gai. 50 tu bilo e ka mambajak, ka batanam, ka manyabik gai tu. Mintak ringan baliak." Dek patuah ka kakak, iyo babaliak lah ambo kateh baliak. Mintak ringan, "Ya Allah, ringankanlah, ya Allah, ringankanlah." Dikurangan limo, tingga ampek limo lai. Nan tingga ampek limo babaliak lo ka Nabi Musa baliak. A kecek Nabi Musa, "Tu bara lai tingga Muhammad?" "Ampek limo tingga lai lo, Kak Musa." A nan jawek dek Nabi Musa, "Hai Muhammad, ampek limo jo 50 tu samo je balari jo bakaja tu nyo. Indak nyo ka talok di umaik engkau tu doh. Umaik engkau ka pasa gai, ka pai bagalek gai. Ampek limo tu bilo e ka babadak, ka bagincu gai tu. Mintak ringan baliak." Dek lah ajo mintak, sahinggonyo sampai sambilan kali mintak. Satiok mintak kurang, satiok mintak ringan, dikurangan limo. Sambilan kali limo, 45. Tadi diagiah dek Tuhan 50, 50 dikurang 45. Bara tingga? Tingga limo lai. Nan tingga limo, a nan kecek Nabi Musa. Indak juo ka talok di umaik engkau tu doh. Limo satahun. Kan iyo bana katuju di awak bana tu, bana. Kalau duo kali tu satahun tu mamanin pas bau saji di gue. Gayo haji, ciek. Gayo Ramadan, ciek. Nan 35 ko a nan kecek Nabi Muhammad, iyo dijawek dek Nabi Muhammad. Hai Kak Musa, limo ko kok indak juo dikarajoannyo dek umaik ambo, kok iyo bana lai umaik ambo sumbayang lah itu mah. Tapi kalau indak umaik ambo, baganti je lah sumbayang. An ko kecek Nabi lai bapak ni. Itulah sudah dicek ka sabiran, nak. Itu batang-batang ibadah, baco ni pamalinan. Oh, sampai tadi kan nama. Mode tu Nabi Muhammad mancari Tuhan ka Abu Jahal. Abu Jahal tangango mandangan. Dek karano iman indak ado di dalamnyo, dek karano indak picayo dengan kudrat dan iradat Allah, sainggo indak picayo sangenek Allah tu. Masa iyo dari Masjidil Haram di Makkah ka Masjidil Aqsa di Palestina, awak nan manggaleh je 35 ari mangko ka tibo, kok pulang baliak tantu 70 ari mangko ka sampai. Iko sapatigo malam dia salasai. Ayo gadang otak ko, Muhammad. Nak bau tunjuak, nak bau tunjuak. Ayo nak picayo Abu Jahal. Iyolah sampurno kiluang ko nak kecek Abu Jahal. Supayo jan ambo dek nan mangincang bagi lomah, dek karano ndak picayo Abu Jahal ko ka Nabi Muhammad, sahinggo dites Nabi Muhammad ko tadi dek Abu Jahal. Dia ndak picayo, eh. Hai, Mat! Ini batambah lamo, batambah gari. Yo, ke ibu, ah. Lah, dah, dah, dah. Dia tadi Abu Jahal mates Nabi Muhammad. Tagak siko, Mat! Disuruah Nabi Muhammad tagak, Abu Jahal. Ayo tagaklah Nabi Muhammad. Beko macam tuan, kau nyo bapak doa. Kok kecek lo tongku lah ngaku Nabi Muhammad lah, weh. Ah, nando Quran. Tagak siko, Mat! Iyolah tagak Nabi Muhammad. Cuangkek kaki ambo! Diangkeklah dek Nabi Muhammad lah sabalah suok. Angkek sabalah lai! Diangkek dek Nabi Muhammad lah sabalah kida, turun lah suok. Angkek kaduo-duo, weh! Atu jatuah nawaknyo, Pak. Kan iyo gadang otak ko Muhammad. Sajangka dari tanah je ndak bisa diang doh. Kok ka langik lo tak? Di ma diang tadi ko, ye? Ka sapo tadi, eh? Ah, tu lah sampai Muhammad. Nah, kecek Abu Jahal. Supayo jan ambo je nan mangecek urang gilo, Mat. Buliah sarolah anu kangko mangecek urang gilo, lai amuah mangaba carito ko ka urang banyak. Anak kecek Nabi Muhammad, pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua dikali aia datang. Tapi, tadi awak bapikia-pikia je, samanuang-manuang, baa caro untuak mangumpua urang banyak, kini ditawarkan dek Abu Jahal. Anak kecek Nabi Muhammad, iyo itu bana rencana awak, Mak, Mak. Ah, kok iyo baitu, bialah ambo bantu panitia. Ambo tolongan mangumpua urang banyak. Kironyo panitia Isra Mi'raj nan partamo sakali, Abu Jahal lo kiro. Isra Mi'raj nan dulu. Nah, Isra Mi'raj di pesantren tu lah. Pegang tiri awak ko nak. Kecek Abu Jahal. Lah bakumpua urang di tangah lapang. Abu Jahal mangumpua urang sabanta lai. Nyo samo dari kampuang awak ko. Nan payah mangumpua urang iyo ka musajik ka surau tagak kini ko. Tapi cubolah Abu Jahal mambuek orgen. Sabanta ini ko, eh. Kadang-kadang nak umum-umum agai dah. Kadang-kadang urang tibo orgen, ado jamaah nan manunggu di bawah atas. Iko lah sudah zikir, anunyo masuak santi ko sado je lah. Ha, iyo agak babeda kiro, eh. Nan dulu jo nan kini. Lah bakumpua urang di tangah lapang, Nabi Muhammad bana nan mancaritokan parjalanan Lah sudah Nabi mancaritokan parjalanan kisah Isra dan Mi'raj, urang tabagi tigo. Nan partamo lansuang mambenarkan, indak mandutokan, sangenek alah juo, iko nan rombongan Abu Bakar. Sahinggo bagala Abu Bakar As-Siddiq, benar artinyo. Nan nomor duo ragu, kama iyo ndak takao maindakan antah lo. Kok ka diindakan ko Nabi Muhammad ko sajak kenek ndak pernah baduto doh, ha. Sadangkan gala je Al-Amin, iyo bana dipicayo. Ndak pernah baduto sajak kenek, ha. Kok baduto ge lai patang, ha. Mungkin ko ado kemungkinan besar untuak baduto kini. Ko ndak pernah baduto, ha. Anak talun maindakan. Kok ka diiyoan, mungkin sajauah tu parjalanannyo agak tigo sampai ka langik ka, ya. Indak lo talok untuak maiyoan lo, sahinggo ragu. Ako nan rombongan nomor duo. Rombongan nan nomor tigo, iko nan indak picayo sangenek alah juo. Ikolah nan rombongan Abu Jahal. Kito nan hadir di pondok pesantren malam kini ko, ha, masuak rombongan nan ama gati. Nan ragu. Aduh, nan ragu lai. Tu rombongan amanyo. Rombongan Abu Bakar. Oh, nan sabana, nan tibo kini ko, indak. Tentang kebenaran carito kisah Isra dan Mi'raj. Urang kini kan lah banyak lo kaji, eh. Ado lo tadanga di awak urang manyabuik, Nabi Muhammad tu nan pai Isra jo Mi'raj ko roh aja, eh. Kalau rohnyo sajo nan pai, barangkali Al-Quran ndak berbunyi bi abdihi. Mungkin bunyinyo birruhihi. Samantaro, sedangkan di dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Jadi, kito kini hiduiklah di akhir zaman. Lah banyak kini ko urang, ustaz, penceramah, kadang-kadang asiang pikirannyo. Al-Quran itu menurut akalnyo, bukan akalnyo yang menurut Al-Quran. Agak bajadi kito di akhir zaman. Sadangkan kapindiang je, Bapak Ibu, lai picayo nyo ka samuik, lah sudah dicarito nyo elok-elok di samuik. Kapindiang ota di samuik mah. Ndia, aja muik. Waden samantang ko pulang Jakarta yang mah. Waden kadang ota juo muik. Dari siko ka Labuah tu je, tapi duo hari nan ka bisa, yang ko samantang ko pulang Jakarta. Anak iyo, iyo je lo tangguang muik ah. Anak kecik samuik, iyo ado nan carito ka waang, indak waang lah mangarekam sakali dia. Iyo danga lah dek alun dia lah. Alun tu carito yang sampai lah ka dia nah. Dicaritoan lah dek di samuik. Kapado kapindiang. Tadi ambo duduak di kursi rancak tu, ha. Tibo Buya Mahyeldi, gubernur. Ambo naiak ka baju, eh. Ambo masuak ka saku, eh. Ndak lamo setelah itu, tibolah talepon untuak Buya Mahyeldi ko dari Pak Jokowi. Presiden berangkat ke Jakarta sekarang juga. Presiden apa dua gubernur namo, eh? Ndak bisa manulak. Langsung barangkek Buya Mahyeldi, Pak Gubernur ko ka Jakarta. Naiak pisawat. Lah tibo di ateh pisawat, den kalua, den coboan kapalo den sangenek rambiang, nan kecek samuik tu tadi. Den caliak pisawat ko, iyo paso gagah pisawat ko kiro rambiang. Lah di ota lo kapindiang dek samuik. Tu tangan mo kapindiang manangan. Sabanta di tibo di ateh. Madan pertemuan lah antaro Pak Jokowi jo Buya Mahyeldi. Madan pertemuan antaro presiden jo gubernur. Lah sudahnyo madan pertemuan, sabanta je, neh. Babaliak lu pulang baliak, naiak lu ka ateh pesawat baliak, sabanta je, ati borok. Anak kecek kapindiang manangan. Oh. Baru picayo kapindiang ka samuik, lah sudah dicaritonyo elok-elok dek samuik. Kito tentang perjalanan kisah Isra dan Mi'raj, lah sudah lo bacarito elok-elok takah tadi, indak juo picayo. Ah, iyolah parah lo pado kapindiang agak, nah. Nan sabananyo, Bapak dan Ibu, kalau manuruik kito sajo, nan samuik ko tadi mungkin ndak inyo bisa sampai ka Jakarta. Kalau caritonyo takah tadi, baa lo indak mungkin samuik ko tadi sampai ka Jakarta. Nan sabananyo samuik ko bukan inyo sajo nan pai bajalan, tatapi nan samuik ko tadi manumpang ka baju Buya Mahyeldi. Tu baa ka mungkin pulo sampai ka Jakarta. Tu mah rahasio di siko ko tu, Angku. Kalau Nabi Muhammad tu bana dia nan pai Isra dan Mi'raj sampai ka langik nan katujuah tu, barangkali iyo ndak ka mungkin lo agaknyo doh. Tatapi, nan Nabi ko tadi bukan inyo bana je nan bajalan, tatapi diperjalankan. Dek tu mangkonyo di dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra." Nan asra ko dikaji di pondok pesantren ko, Bapak dan Ibu, sulasi mazid namonyo. Bukan sulasi mujarad. Kalau sulasi mujarad, saro iyo bajalan iyo Muhammad. Tatapi nan kalimat di dalam Al-Quran ko tadi adalah asra, berarti nan Nabi Muhammad ko tadi diperjalankan. Bukan inyo bana je nan bajalan. Baa nak ka bisa pulo. Sedangkan kun kato Allah, fayakun sakali. Kalau lah dengan kudrat dan iradat Allah, kama nan indak ka bisa, apo nan indak ka mungkin, Bapak dan Ibu. Kok Nabi, iyo lah batamu dengan Allah. Iyo lah pai Isra. Baa mangko ka bisa batamu dengan Allah? Baa mangko ka bisa pai Mi'raj? Terlebih dahulu iyo Isra. Baa mangko ka bisa Isra? Terlebih dahulu iyo suci dan bersih. Tu mangkonyo tadi, Bapak dan Ibu, diambiak Nabi Muhammad dek malaikat Jibril antaro Hamzah jo Ja'far, dibawo ka Talago Zamzam. Tibo di Talago Zamzam tu lah dibedah dado Nabi, di sinan dibarasiahan hati Nabi. Dibalah dado Nabi, dibedah dado Nabi tu, Bapak dan Ibu, dimulai daripado koroh-koroh, daripado kerongkongan, dari tenggorokan ko ha. Baa mangko dari siko bana, Bapak dan Ibu? Memang iyo, kerongkongan kito manusia ko ketek, sagadang ampu tangan duo. Tapi kalau indak hati-hati, kerongkongan kito manusia ko amuah lapang lo daripado kerongkongan kabau. Kok kabau bagancek nan lalu dek nyo, Bapak dan Ibu? Barangkali rumpuik, batang pisang, daun sawit, palapah kambia. Barangkali itu nan ka lalu dek kabau tu nyo. Tapi kalau kito manusia ko, jo kabau-kabau tu lalu. Salah lalu. Nan manih lalu juo, nan paik lalu juo, nan padeh lalu juo, nan lamba lalu juo, nan asam lalu juo, nan asin lalu juo. Kadang-kadang nan parah bana, kotak amal musajik lalu juo dia. Itu mangko dibarasiahan dari siko bana. Sebab kebanyakan doso nan masuak ka dalam tu iyo melalui ko. Kadang-kadang melalui mato, kadang-kadang melalui talingo. Tapi nan kebanyakan iyo melalui ko. Di sinan mangkonyo, Bapak dan Ibu, dibedah dado Nabi. Di sinanlah di Talago Zamzam ko tadi dibarasiahan hati Nabi. Lah sudah barasiah hati Nabi, Bapak dan Ibu, barulah dijapuik burak ka dalam sarugo. Burak tibo, naiaklah burak ka ateh, naiaklah Nabi ka ateh burak. Nan burak ko tadi jalannyo, Bapak dan Ibu, sakancang-kancangnyo, sajauah mato mamandang. Sainggonyo sajauah tu parjalanan Nabi, limo nan bisa tampek untuak barantinyo. Mano nan limo? Thaibah, Madian, Bukik Tursina, Baitul Lahmi. Yang terakhir adalah Baitul Maqdis. Limo tampek paratian, hikmahnyo ko tuanku, sumbayang limo kali sahari dan samalam. Sakancang-kancang lari burak, nan baranti Nabi tetap limo. Sasibuk-sibuk nyawa, kan lai limo lo baranti, eh? Alhamdulillah. Lah tibo Nabi di Baitul Maqdis, sumbayang Nabi di sinan. Sabalun pai Mi'raj, karano parjalanan jauah nan ka diadang, diagiahlah Nabi minuman talabiah dahulu. Sainggo ditartiakan kapado Nabi aia tigo galai. Mano aia nan tigo, Bapak dan Ibu? Aia putiah, aia susu, aia tuak. Tanpa banyak etongan, lansuang diminum dek Nabi aia susu. Anu kecek malaikat Jibril, "Sadaqta ya Muhammad, benar engkau, hai Muhammad, tapiliah di nan bana engkau. Kok nyampang engkau piliah aia putiah ko tadi, hai Muhammad, mako nanti agamo ko hamba jadi engkau ni." Aia putiah ko kan iyo balas, kan? Kok aia putiah ko nan kau minum, hai Muhammad, nanti agamo ko hamba jadi engkau ni. Hamba sumbayang ndak amuah sumbayang. Hamba puaso ndak ajan bapuaso. Hamba bajakaik indak namuah bajakaik. Kok aia putiah nan kau minum. Kok kau minum aia tuak ko, hai Muhammad, nanti mabuak engkau. Sadangkan lai indak aia tuak nan diminum dek Nabi dahulu lah. Lai banyak umaik Nabi ko nan mabuak kini. Ko agi lah jan barang. Lampia jan 11.30 nah. Kok nyampang beko bapak beko pulang dari mandangan Isra dan Mi'raj ko, ha? Beko basobok di jalan urang nan bagalek. Ko orgen alek, eh. Kalau lah jam 12 ka bawah tu, tu lah batuka kasado ni. Kok sanjo tadi jam 8 lagi jam 10 ko, iyo lah tu pasaman lagu, eh. Iyo tigo bulan cinto tajalin lagu, eh. Kalau lah jam 12 ka bawah tu, lagu e batuka, musik e batuka. Kalau jam 12 ka bawah tu lagu e, Pak, Bebo, anu ni, eh. Anu ni, je, eh. Tambah, eh. Maklum, ya. Yo, mana? Wah, di mana? Lai indak aia tuak nan diminum dek Nabi tu. Tu di ma tahu tu, Tuanku, sato lo Tuanku ba-DJ tu. Nak sato lo bapak tu. Kadang-kadang awak pulang tangah malam tu, kalau lalu urang bagalek tangah jalan, baa awak ka kancang, sabab urang bagalek tangah jalan tu dipakai jalan sakaro, tapaso awak lambek tu tacaliak lo sangenek. Yo lah banyak nan mabuak di buah. Lai indak aia tuak nan diminum dek Nabi tu. Alhamdulillah, lai tapiliah di nan bana Nabi, diminum dek Nabi aia susu, tapi sayang baribu kali sayang, indak diabihan. Lai agak tigo daguik je diminum dek Nabi, dek bapak ibu batingga, eh. Barangkali, alhamdulillah, kito nan hadir malam kini ko, ha, iko ko nan lai taminum dek Nabi ko mah. Ma nan ditingga dek Nabi tu mah tingga lai kini di rumah. Alhamdulillah. Lah sudah Nabi minum susu, barulah tibo acara untuak Mi'raj. Tibo jenjang duo dari langik, ciek perak, ciek ameh. Bapijak Nabi ka perak, bagantuang Nabi ka ameh. Agak-agak sapanyangkoan lah. Lah sudah Nabi bapijak ka perak, bagantuang ka ameh ko tadi, baru tabang Nabi ka ateh. Agak-agak satinggi tagak ko lah, Bu, ah. Agak sapanjangkauan. Kironyo, batu tampek Nabi bapijak tadi, manuruik lo pai ka ateh. Agak-agak sapanjangkauan, dia dek Nabi ciek. "Hai batu!" Kalau lah tambah lagi, lo tambah lagi, kan? "Kamalah batu!" Nan kecek Nabi. Nan kecek batu ko tadi, "Awak pai Mi'raj lo." Nan kecek Nabi, "Nan ka Mi'raj ko urang, waang batu." Kiro e bapak ibu, nan ka bisa pai Mi'raj, nan ka bisa batamu dengan Allah, iyo urang kiro e. Nyo lai urang tu angku, tapi hati Atie sakareh ati batu, kapalo sakareh batu, indak juo ka batamu dengan Allah, indak juo ka bisa Mi'raj, indak. Kok Nabi iyolah mampu, iyolah batamu dengan Allah, iyolah pai Mi'raj. Nan kito ko, kok ingin pulo kito batamu dengan Allah, kok nandak lo kito pai Mi'raj, baa caro eh? Untuang Nabi dahulu lai pernah mangatokan, Bapak dan Ibu, a nan kecek Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Salat itu mi'rajnya orang beriman. Sumbayang tu mi'rajnyo urang mukmin. Dek itu mangkonyo, Bapak dan Ibu, makam kito di dalam sumbayang tu ado ampek. Makam mi'raj, makam tawajuah, makam tahmid, makam munajat. Kok iyo ado makam mi'raj di dalam sumbayang tu, Tuanku, tu manyo janjangan, manyo perak, manyo ameh. Kalau kito lai mangaji rukun 13, latak makam mi'raj di dalam sumbayang tu adolah katiko takbiratul ihram. Katiko mangkek takbir nan partamo tu, ha, Allahu Akbar. Kok iyo takbiratul ihram tu latak makam mi'raj tu, tu manyo ameh, manyo perak. Nan peraknyo adolah si Akbar, nan amehnyo adolah si Allahu. Bapijaklah kito kapado Akbar, bagantuanglah kito kapado Allahu. Mano nan si Akbar, yaitunyo tubuah kito nan hadir. Insan hakiki pun namonyo, urang tarikat manamokan a'yan sabitah. Bapaciklah kito kapado ameh, yaitu mano ameh? Allahu. Mano nan Allahu? Yaitunyo si wujud am. Mano nan si wujud am? Yaitunyo sipaik Tuhan. Mano sipaik Tuhan? Yaitunyo sipaik ma'ani nan tujuah. Mano sipaik ma'ani nan tujuah? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Bapijaklah kito kapado si Akbar, bagantuanglah kito kapado Allah. Baa caro mamijaknyo, Bapak dan Ibu? Baa caro mampagantuangannyo? Bahwa hayat nan ado di si Akbar adolah hayat Allah. Ilmu nan ado di si Akbar adolah ilmu Allah. Kudrat nan ado di si Akbar adolah kudrat Allah. Iradat nan ado di si Akbar adolah iradat Allah. Kok lah mode tu kito sumbayang, ndak kito nan sumbayang tu doh lai. Tagak kito batagakan, rukuak kito barukuakan, sujud kito basujudkan. Yo kito pulangan kapado Allah ni. Dek tu mangkonyo, sahinggo dikatokan di dalam tarikat Syatariah, hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo, ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo, kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo, iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo, sama Allah, sama aku, sama Allah sandirinyo, basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo, kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Tuhan. Fanaun billahi, baqaun billahi. Fana di dalam Allah, kekal dengan Allah di dalam kalimah la ilaha illallah. Untuak caro mampagantuangannyo, caro mamijakannyo itu nan paralu kito ulangan taruih ka pesantren ko mangaji jo Buya satiok patang Kamih malam Jumaik, iyo bawiri awak ndak. Di makam, di takbiratul ihram tu tadi lah lataknyo makam mi'raj ko. Sahinggo dicaliak di dalam kitab fikih, Bapak dan Ibu, untuak mancari tampek bapijak jo tampek bagantuang ko tadi, katiko kito mambaco Allahu Akbar, katiko mambaco Allahu tu buliah dipanjangkan sampai di alif. Baa mangko mode tu? Karano di antaro kito ko ndak ado nan samo doh. Barangkali ado kito ko nan makrifat capek, sabanta aja sampai. Dalam Al-Quran Allah katokan, "Faddala ba'dukum ba'da." Allah lebihkan sebagian kamu di antaro sebagian yang lain. Ado lo kito ko nan makrifat sabanta aja sampai je. Sabanta aja kito tapi basobok je. Allahu Akbar. Basobok tampek bapijak sakali, basobok tampek bagantuang sakali, sampai makrifat sakali. Kadang-kadang iyo ado di antaro kito ko nan agak lamo. Allahu Akbar. pantai-pantai. Kadang-kadang ado sabagian kito ko nan lamo bana mangko ka subuah je. Allah, Allahu Akbar. Bagus subuah je. Bagus sampai pantai. Kadang-kadang ado urang indak amuah basobok je. Allah. Allah. Alhamdulillah. Allah. Allah ka Allah, Allah ka Allah, ya. Imam buka jo, kan awak kan takbir lai. Ado lo sabagian antah iyo lai basobok di ateh ka indak, nan jaleh urang Allahu Akbar, awak Allahu Akbar lo alai. Ah, jadi iyo paralu andak, eh. Kito bawirik baulang taruih satiok patang Kamih malam Jumaik, sakali saminggu mangaji kito jo Buya, untuak mancari tampek bagantuang jo tampek bapanci itu tadi, jo tampek basipijak, tampek bagantuang. Lah bapijak Nabi ka perak, bagantuang Nabi ka ameh, baru tabang mambungkuang sampai ka langik nan katujuah. Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi, "Ambo mairiangkan sainggo iko, engkau ka ateh saorang sajo, hendak tamui Tuhan yang Eso, apo perintah tarimo sajo." Taruihlah Nabi ka hadarat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu siang dan malam. Lah ditarimo parentah sumbayang, Nabi Muhammad sagiro pulang. Tibo di Makkah, hari lah siang, cahayo matohari terang benderang. Dengan cahayo matohari lah terang benderang, Nabi Muhammad lah tibo di kota Makkah, berarti Isra Mi'raj nan dari ambo lah sudah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.